Cześć, witajcie chłopcy, dziewczęta. Nie powiem dzień dobry, bo dla mnie z pewnych przyczyn nie był to dzień dobry. Od początku. Wbrew pozorom da się żyć i nie robić vlogów o zamachu w Paryżu. Także nie będę wam opowiadał o zamachu w Paryżu. Aczkolwiek też nie jest to temat, który chcę poruszyć, nie jest przyjemny. Także słuchajcie, przechodząc od razu do rzeczy. Przedwczoraj wróciłem po długiej podróży pociągiem i mój ból generalnie w nodze wrócił do tego stopnia, że miałem wielki problem, żeby dokulać się z dworca kolejowego w Katowicach na dworzec autobusowy. Nie zdążyłem na autobus, bo nie mogłem chodzić szybko, uciekł mi i musiałem wracać taksówką. No, bolało bardzo generalnie. No, wziąłem tabletki, to poprzechodziło, ale stwierdziłem, że na dłuższą metę tak egzystować to raczej jest ciężka sprawa, a wręcz się nie da. Także stwierdziłem, że idę do lekarza. Wstałem dzisiaj sobie po 7, szybko poleciałem i już nie będę wymieniał tutaj ani nazwisk, wiadomo, ani konkretnych miejsc, bo to nie o to chodzi, ale poszedłem do przychodni X, tam wszedłem do recepcji, tam były panie recepcjonistki A i B i pytam się, czy jest pani doktor Y, bo z paniami G i H, a w zasadzie powinienem powiedzieć HW, wiecie co jest dalej, miałem już do czynienia. Jedna poleciła mi dobre słowo, druga poleciła mi tabletki przeciwbólowe, które na dłuższą metę mi nie pomogły. No i pytam, czy jest pani doktor no tam. Te oznaczenia są dowolne, bo to nie o to chodzi. No i pani jedna z recepcji kiwa mi głową w ten sposób. Patrzy na mnie w ogóle, wiadomo. Recepcjonistki zawsze patrzą na człowieka tym spojrzeniem, że w ogóle są w szoku, że ktoś przyszedł do nich, że ktoś śmiał do nich przyjść, nie? To jest połączenie takiej nienawiści z odrazą do ciebie i wyrzutem jakimś takim. Patrzy na mnie tak zza tego okienka i pytam, czy jest pani doktor taka i taka, a pani robi tak, pani recepcjonistka. Ja mówię, no dobra, a będzie jutro na przykład? A pani recepcjonistka robi tak. Ja mówię, okej, a może mogą mi panie powiedzieć, kiedy ona w ogóle będzie? A pani recepcjonistka zrobiła, no nie możemy. No to co, wkurwiłem się, zagotowało się. Trudno, mówię, chuj, pójdę jak wróci, w końcu wróci chyba, nie? A jak nie, no to pójdę do innej. Wyszedłem, wróciłem do domu i co? I teraz wraca pewien, nieważne kto, członek mojej rodziny do domu i co się okazuje? Był rano również w przychodni, i okazało się, że ten doktor, do którego ja chciałem iść, był tam. Był tam. Normalnie o tej godzinie, o której ja byłem, siedział sobie w gabinecie, przyjmował pacjentów. I teraz wypada zadać sobie pytanie, dlaczego zostałem przez panie w recepcji zrobiony w chuja? Bo ciężko mi w tym momencie nazwać to inaczej. O co chodziło, że nie potrafiły mi podać prostej odpowiedzi, na przykład nie przyjmuje już, bo ma za dużo pacjentów, nie wiem, bo coś tam, albo tylko panie kręciły główkami, ale nie potrafiły mi podać powodu, dlaczego ja nie mogę zostać przyjęty i dlaczego w ogóle powiedziały mi, że doktora nie ma w sytuacji, kiedy ona tak naprawdę była. Dlaczego? Dlaczego? Dlaczego musiały zrobić ze mnie idiotę i dlaczego ja się muszę wkurwiać? I to było kolejne nieudane starcie z Polską Służbą Zdrowia i można dużo rzeczy mówić na ten temat, ale na pewno jestem przekonany, że większość z was miała jakiegoś tego typu, znaczy to jeszcze gówno, jeszcze się nic nie stało, nie? Wiadomo, ale jak dobrze wiemy, zdarzały się przypadki, że ludzie umierali pod szpitalami, bo na przykład byli w potrzebie, walili w drzwi szpitala, ale pani na portierni bała się wpuścić potencjalnego człowieka, wiadomo, nie mówię już o karetkach, które nie dojeżdżają na czas, nie mówię już o tym, jakie jest jedzenie w szpitalach, na przykład, że jakby tylko to jeść, to by człowiek umarł, nie mówię o tym na przykład, że znam to z pół autopsji, z relacji moich przyjaciół, znajomych, że ze szpitali, żeby zwolnić miejsce, wypisuje się niezdiagnozowanych chorych ludzi, ciężko chorych ludzi, którzy nie mogą na przykład w domu przebywać w ogóle, którzy muszą być hospitalizowani, pomimo to nie do końca nawet według ich woli zostają oni wypisywani ze szpitala. I teraz wypada sobie zadać pytanie, kluczowe pytanie, które wypada sobie zadawać
przy tego typu pytaniach zawsze, czyli dlaczego? Jak to się dzieje, że tutaj w granicach Rzeczypospolitej w tym temacie, jeżeli chodzi o służbę zdrowia, musi być tak wyjątkowo i tak wyjątkowo źle. Już nie mówię nawet o tym, że pójdziecie na zabieg, to dostaniecie termin za 3 lata, a macie raka i nie doczekacie tego terminu. Czy zabieg, macie poważną operację jakąś, na przykład, nie wiem, wycięcia guza czy czegoś tam i musicie mieć to zrobione na CITO, no ale niestety, jeżeli chcecie mieć to robione nieprywatnie, bo was nie stać, to możecie nie doczekać terminu tego zabiegu. Także ja chętnie poczytam, jeżeli jakie wy mieliście ze służbą zdrowia. A, to jest nie pierwszy raz, ja pamiętam kiedyś miałem problem, nie wiem, aha, wiem. Jeszcze jedną historię wam przy okazji opowiem. Był dzień przed Bożym Narodzeniem i ja bardzo zachorowałem. Miałem 40 stopni gorączki, dreszcze, plułem w ogóle krwią już i smarkałem. I poszedłem do lekarza i nie dość, że stałem w kolejce bodaj 3 czy 4 godziny, już się słaniałem na nogach i tak dalej, to jak doszedłem tam, no bo to było jeszcze parę lat temu. I w ogóle pani doktor wyskoczyła na mnie, nie mogę inaczej powiedzieć, wyskoczyła na mnie z ryjem. Czemu ja tu przyszedłem sam? Czemu nie ma nikogo ze mną? Że to jest nieodpowiedzialne, niedopuszczalne. I wiecie, osłuchała mnie i stwierdziła, no zapalenie płuc. Proszę do szpitala. Dzień przed Bożym Narodzeniem, nie? Ja w tym momencie ozdrowiałem. Wyszedłem, mówię, no nie chuj, nie? Nie pójdę. Poszedłem do domu, narobiłem sobie tradycyjnego prasłowiańskiego syropu z cebuli, z czosnku i z miodu. Przeżyłem te święta. Naprawdę stan zdrowia po tym syropie poprawił mi się jak po żadnym leku. No i po świętach uderzyłem do innego lekarza, nie? No i co się okazało? Osłuchali, przebadali, dokładniej, nie na chybcika, bez darcia ryja. I co? I gówno, nie było żadnego zapalenia płuc. Miałem jakąś infekcję zatok poważną i stąd była gorączka, plucie krwią, bo to ściekało i tak dalej. No i tak to jest, i tak to wygląda. I cytując pana z internetu, powinno się zapytać tak, dlaczego? Kurwa! Dlaczego? I to nie jest śmieszne. I na pewno też tak mieliście. I wielu z was pewnie miało tak więcej niż jeden raz. I nikomu tego nie życzę. Nikomu nie życzę mieć ciężko chorą osobę, która musi się hospitalizować na jakieś ciężkie choroby, bo mam takie wrażenie, że u nas to optymalnie to tak. Żyć zdrowo, nagle umrzeć i spokój, nie? Broń Panie Boże, żeby nie mieć jakichś chorób, schorzeń, problemów i żeby się nie próbować leczyć, bo będziecie się męczyć, bo przejebane wtedy. Dobra. Ja idę, bo się wkurwiłem. Rzucę te napisy. Łapka. A, chuj z łapką. Widać to, dam se na ryj. Trzymajcie się, na razie.